Christmas Village sa Sumlang Lake sa Kamalig Albay, pigbukasan na. Temang Candy Factory tampok sa nasambitan ng aktibidad. Yan report ni Rosie Nieva. Ngunyan pa sana mating-mati na ang kapaskuhan sa Banwaan kan Kamalig sa probinsya nin Albay. Pinailawan na kaya ang Christmas Village sa Sumlang Lake na saro sa pamosong pasyaran sa nasambitan ng Banwaan. Sinabayan pa ini kan Christmas Dance Intermission Number asin ang magarbong fireworks display. Siyempre di man mawawara ang presensya kan Santa Claus asinan sa iyang kaibanan na duwende na todo kaway pa sa publiko. Kasabay kan magayon asin maugmang ambience sa lugar, daiman mapupugulan kan mga tao na samantalahon ang pagkakataon para makakuan yung magagayon nila dawan sa lugar. Apwera kaya sa mga Christmas decorations, nakaagaw pa sa atensyon kan publiko ang manlain-lain na ilaw na igwang temang Candy Factory. Talaga nakakatuwa, parang bumabalik yung pagiging bata ko within me. Talaga yung excitement, talaga yung atmosphere, yung ambience talaga Christmas sa Christmas here at Sumlang Lake. Overwhelmed po kasi maraming mga dayuhan na mas pumupunta pa at mas na tatangkilik yung kagandahan ng Kamalig. Ikinaugmaman kan mga otoridad ang pagbubukas kan Christmas Village, urog na ta senyalis naman ini kan pagsikad kan turismo sa lugar. This is one way of showing that we really need to get back to the economic activity of the tourism. Inimbitaran man kan alkalde ang mga turista na magpasyar sa saindang Banwaan. Urog na ngunya na kapaskuhan kung saan mahihiling ang magagayon na lugar arog kan Sumlang. Invited po kayo namin ang simula ngayon dito sa Sumlang Lake. Then sa December 1, mag-sweet sound din tayo ng Paskuhan sa plaza. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.